تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على محمد وحصل به للمرام. اللهم صل على محمد. يا رب صل. سلام على من أتى ذا المقام بقلب سليم وجد احترام. اللهم صل وسلم محمد. يا رب صل. فطوبى لمن بالكتاب الكريم تعلم طول الحياة ودام. اللهم صل على محمد. يا رب صل. وعلمه الناس مدة حين، وفي كل يوم تلا بالدوام. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. وأمل معناه حيث تدا، فيعمل ما اقتضى كل اهتمام. اللهم صل على محمد. يا رب صل وسلم. كذاك إلى موته لا يزال، إلى قبره حج حق كرام. الله على محمد. يا رب صل عليه. وفي الحشر يدعى بغير حساب، فيدخل جنات رب الأنام. اللهم صل عليه وسلم. فيا رب نور به قلبنا، وزين وبيض لنا في الجسام. اللهم صل على محمد. يا رب صل. بنوره أتمم لنا نورنا، وسهل به أمرنا ما يضام. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. ووسع لنا رزقنا طيبا حلالا، وباركه غير انقصام. الله صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. وبلغ جميع مقاصدنا، ويسر لنا حج بيت الحرام. اللهم صل على محمد. يا رب صل. وهون به سكرات الممات، أمتنا بخير وحسن الختام. اللهم صل على محمد. يا رب صل. حمدا وشكرا على كل حال، صلاة وسلاما بأزكى السلام. اللهم صل على محمد، يا رب صل وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجني من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتضيء لي ما أشكل حتى يفهم أنك أنت تعلم ولا أعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Halaman 140 kah? Iyalah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa ulumihi fid darin, amin. Pelajaran yang telah lalu malam Rabu nang sumalam. Nah, sudah kita sampaiakan, kita mengetahui jua nang masalah puasa, rukun puasa, iyalah, sudah tahu sudah. Rukun puasa itu tiga, satu niat, dua meninggalkan yang membatalkan puasa. Nah, iyalah, mulai terbit pajar sampai tinggal matahari, handak babuka, handak babuka tuh, belum babuka lagi. Nah, melihara yang membatalkan puasa itu. Nang ketiga, orang yang mengerjakan puasanya, itulah rukun puasa leh. Betul pulang puasa itu pulang sah apa kada kah? Itu lah. Nah, adapun syarat sahnya yaitu bisa puasa itu sah, nang orang manggawi itu orang Islam, nang kedua baakal, nang ketiga suci daripada hadas, haid dan nifas. Unda kedatangan haid bulan puasa, batal leh. Nah, betul pulang mengetahui inya nang waktu nang bulih puasa nintu nah, tahu lah. Nah, bulan Ramadan kalo leh, bulih puasa tuh. Imbahnya pulang mengetahui, pulang sudah tahu jua kita sudah, nang membatalkan puasa semalam disebutakan oleh musannif sudah makan, minum, jima, haid, nifas, wiladah. Kada dalam lubang nang ada di tubuh, ya kalo. Nah, masalah basuntik, orang basuntik tuh, itu kada ada lubangnya kalo, cuma makruh itu aja. Belum puasa tuh, suntiknya garing kalo, parlu banar disuntik tuh leh. Makruh banar eh. Mun batal kada, nya kada ada lubangnya, baulah surang. Baulah surang, Bang. Diimpus, impus ada apa aja? Kada membatalakan jua situ jua anunya. Kanyang leh. Jadi puasa jua tapi diimpus leh. Artinya kan basuntik sesuatu jua yang dimasukakan tuh. Iyalah, kada membatalakan. Basuntik tuh cuma makruh itu banar leh. Nah, kurang lebih sekitar 2 bulan setengah lagi puasaan lah. Nah, ada kerasaan setahun. Ngerasa babubukahan nih. Ngerasa babubukahan pang tuh. Setahun kada kerasaan. Rajab, Sa'ban, Ramadan mudahan ai sampai nih. Mudahan sampai. Kemudian, dan kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, halaman 140-nya leh. Sebelahnya itu kan kata Imam Ghazali, dan kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Umur Imam Ghazali ini kada salah 54 tahun kah umur sidin? Ninggal. Imam Syafi'i gitu jua. Kalau nya kada salah lah, imam mujtahid nang lain tuh. Kalau Imam Ahmad bin Hambal itu 86 kah umur sidin? Kalaunya Imam Abu Hanifah 70. Mun kada 70, 77 kalau kada salah tuh, kada salah ingat. Imam Malik taanum pada Imam Abu Hanifah. Paanumnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i umur sama Imam Ghazali. Sama, 54. Meninggal, tapi sangu banyak. Nah, sangu banyak nang ini urang. Sangu banyak lah. Imam Ghazali. Nah, jadi Imam Ghazali, ay yanbaghi an taqsira, boleh an taqsura, boleh. Jadi an taqsira atau an taqsura. Barisnya tuh. Shadnya itu baris dhammah. La yanbaghi an taqsira atau an taqsura. An tu ambil nasab tuh leh. Ala shaumi Ramadana fatatrukat tijarata bin nawafili wa kasbid darajatil aliyati fi paradisi. Paradisi Firdaus, surga, surga. Fatatahassara idza nazarta ila manazilis shaimina kama tanzura ila kawakibi ad-durriyyi wa hum fi a'la illiyin. Ujar Imam Ghazali nih, masalah puasa nih lah. Jangan sayugianya bahwa angkau simpunkan, ringkaskan. Kita baca dulu lah. Kita baca dulu. Atas puasa Ramadan, padahal angkau tinggalkan perniagaan akhirat, yaitu dengan memperbuat puasa sunat dan mengusahai akan beberapa derajat yang tinggi di dalam. Jikalau angkau tinggalkan yang demikian itu, niscaya menyesal engkau ketika melihat kepada derajat yang tinggi tempat kediaman orang yang puasa sunat itu, seperti melihat kepada bintang yang bercahaya setinggi-tinggi tempat yang di dalam surga. Ujar Imam Ghazali, ay yanbaghi an taqsura ala shaumi Ramadan. Sapantasnya, sawajarnya, bahasanya kaya itu. Sapantasnya dan sawajarnya ikam. Itu kan makna di situ, jangan sayugianya bahwa angkau simpunkan, dalam kurung ringkaskan, itu lah. Hah? La yanbaghi. Tiada pantas, bahasanya itu kada cocok. An taqsura ala shaumi Ramadan, bahwa angkau manggawi puasa Ramadan haja, bukan maringkas itu nang asalnya 30 Ramadan, 20 hari aja puasa, kada. Kada kaya itu, kada. Jadi pemahamannya itu, ikam jar sidin manggawi puasa, kada sapantasnya, kada sawajarnya Ramadan aja, puasa Ramadan ja nyawa gawi. Ini sidin berbicara tentang orang talibul ilmi, orang menuntut ilmu. Lain orang nang biasa, lain daripada sidin. Sidin mamadahi orang-orang nang suka menuntut ilmu, ilmu dan amal, ilmu dan amal, ilmu dan amal. Iyalah, ikam menuntut ilmu jar sidin. Lalu ikam tahu masalah puasa bulan Ramadan. Itu wajib bagi ikam. Lalu ikam manggawi nang itu, sedangkan ikam orang terpelajar. Sudah mengaji kalo? Ikam orang terpelajar, lalu ikam manggawi Ramadan aja, puasa Ramadan aja. Di luar pada bulan Ramadan, ikam kada manggawi nang sunat, ikam rugi jar sidin. Ikam rugi, kaina ikam manyasal jar sidin malihat orang-orang nang lain. Iyalah, di dalam surga, mereka-mereka diberikan Allah Ta'ala tempat kediaman nang bagus-bagus. Oh, gemerlap tempatnya. Lalu ikam melihat, oh, hiri aja ikam, manyasal, jakanya aku semalam kada Ramadan aja puasa, sunat ku gawi jua. Nah, kaya itu pemahamannya. Kalau dilihat di situ lih, diringkaskan, berarti mun diringkaskan itu jar, nang asalnya dua, kada cukup, kada cukup manggawi puasa Ramadan kurang pada 29 atau 30, 20 hari aja kah jar. Lalu manggawinya di luar pada bulan puasa, puasa sunat, kada kaya itu pemahamannya, kada. Jadi pemahamannya itu guru gitu tadi. Wayanbaghi kalau melihat makna nang di dalam kitabnya ampun orang ini kaya itu. Nah, kita lihat Arabnya pulang, la yanbaghi an taqsura atau an taqsira ala shaumi Ramadan. Kada sawajarnya, kada sapantasnya. Di situ kan jangan sayugianya, itu kalo tulisannya. Yalah. Jangan sayugianya, maksudnya kada pantas, kada cocok ikam. An taqsura ala shaumi Ramadan, nang ikam manggawi sudah Ramadan itu ikam gawi dah. Alah, fatatrukut tijarata bin nawafil wa kasbid darajatil aliyah bi firdaus. Lalu ikam meninggalakan perbendaharannya kaya itu nah. Nang kaya puasa sunat. Fatahassar idza nazarta ila manazil shaimin. Lalu ikam manyasal jar sidin, baya malihat urang, seorang melihat urang tempatnya bagus-bagus, seorang nang kaya ininya sama pada puasa bulan Ramadan. Kenapa tempat urang lebih bagus pada saurang? Oh, sakalinya urang nang bagus tempat ini, inya manggawi nang sunat tambahannya. Paham? Dah lah. Nang sunat digawinya, puasa sunat, kada nang wajib aja. Nang sunat itu kan banyak. Senin, Kemis, iyalah, puasa Asyura, puasa Arafah, dah lah. Dah lah, nang digawi nih. Nah, Muharram. Iya jua tuh. Jadi tambahan-tambahan lagi itu ada. Kanapa urang labih pada saurang? Oh, urang nang digawi urang ada nang labih. Napa nang labih tadi? Nang salain daripada nang wajib. Kan derajat manusia ini kan lain-lain diberi Tuhan. Ada nang titelnya awam, ada khawas, iyalah. Tingkatan nih, ibarat sakulah tuh SD, SMP, SMA, masing-masing tingkatannya. Ada nang ingin SD aja ampih bagawi, ada nang ingin SMP aja kada kawa menerusakan, aku ingin sini aja, aku ingin sini gin untung sudah jar. Kada kawa naik ke atas, utaknya kada kawa mencerna gin di pelajaran di atas tuh. Gin situ aja inya makamnya. Ada nang kawa ke atas. Oh, nang kawa ke atas lu mudah ai. Ibarat mencari gawian tuh dasar nang untuk melamar gawian tuh nyaman gitu. Kaya itu jua maksud urang di atas itu tadi, kadada lagi nang mengganggu lawan inya. Nyaman banar pandangannya. Apalagi urang-urang sudah nang makam nang sudah tinggi nang kaya itu aja, nikmat lawan bala sama inya memandang, ada kita kada. Ada kita bilanya bala lawan nikmat babida mengartiakan. Iyalah, bila dapat nikmat senang, bila dapat bala sedih. Karena nang memandang bala tadi bukan akal kita nang kita bawa memandang itu, tapi nafsu kita nang kita bawa memandang bala tadi. Jakanya akal nang kita bawa untuk memandang itu tadi serta hati, iyalah, apa habar? Syukur. Soalnya berbeda nama tapi pelakunya sama. Nah, paham? Tuhan jua kalo membari lah. Nah, lalu syukur tetap dapat ujian syukur, dapat nikmat syukur, dapat ujian syukur, dapat nikmat pun syukur jua. Ada kita kada. Ada kita dapat ujian, kita menggarunum, dapat nikmat mengalangkang, tatawa. Iyalah. Itu kita tuh. Memang derajatnya kita makamnya di bawah. Kada usah masalah nang itu tadi, kita keikhlasan aja kadang-kadang mantok di bawah jua masih, kada ke atas. Ya mudah-mudahan ai kainanya dapat di manakah belajar ibadah kepada Allah Ta'ala berupa puasa, samanya nang kewajiban tadi, apa nang sunat jua, sembahyang, bazakat, bahaji kah. Lalu inya manggawi nang itu tadi, inya karena Allah jua, karena Allah, cuma tujuannya nang karena Allah tuh ada tersisip di situ tujuan. Mudahan unda manggawi ibadah nih di dunia nyaman, di akhirat nyaman, yalah. Hah? Ikhlas jua nintu, di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Ikhlas jua, kada mun kada ikhlas, cuma peringkatnya paling bawah. Ada jua orang ni percaya jua lawan Allah Ta'alanya, yakin Tuhan Allah Ta'ala sama kaya kita jua. Lalu inya baamal sama pada baamal lawan kita. Inya kada memikirakan nang masalah keadaan di dunia nih. Urusan rezeki kah, kada tahu urusannya. Inya kada maurusin itu. Inya yakin sudah Allah Ta'ala sudah menentukan janji tentang rezekinya lawan inya. Dan ketentuan Allah kada berubah jarnya lawan aku. Biar kaya apa aku berusaha, tetap ai nang kaya itu. Cuma aku wajib melaksanakan usaha ikhtiar karena itu perintahnya. Karena itu perintahnya. Iyalah. Lalu inya apa habar? Baamal. Aku disuruh pang. Aku disuruh baamal, sembahyang, puasa, zakat. Aku disuruh mentuk berdiri di perintah. Lalu inya kada mahandaki kemaslahatan di dunia nih. Ujarnya, biar aku minta lawan Tuhan, mun katantuan Allah Ta'ala nang kaya ini lawan aku di dunia, tetap kada berubah. Aku minta lawan Allah Ta'ala sebutingnya supaya aku nyaman di akhiratnya. Di akhirat nyaman. Iyalah, ada jua urang ini kaya ini. Iyalah, ada jua makamnya nang kaya itu. Ada jua urang nih makamnya pulang. Makamnya ini semata-mata Allah. Inya mencari ridha Tuhan aja. Urusan gawian ini inya kada memikirakan gajihnya. Cari ridha aja. Kadada semasa, inya percaya dengan Allah Ta'ala. Masalah di dunia ini, tasarah Allah Ta'ala. Aku tidak tahu, ini rahasia Tuhan pang itu. Kadada jua minta, "Ya Allah, nyamanakan aku di dunia, nyamanakan di akhir," kadada. Pokoknya kadada meminta di pang inya, mentok menjalanakan tugas, menjalanakan tugas nang kewajiban tadi semata-mata mencari ridha Allah, itu aja. Aku boleh dapat ridha Allah, nyaman sudah. Aku di situ aja baumpat inya. Baumpat di situ aja. Kadada jua minta. Kada minta masalah di dunia nyaman, kada jua minta di akhirat supaya salamat, kada jua. Ada nang makam nang kaya itu. Nah, nang makam nang kaya ini sudah urang tinggi banar ikam. Ih. Nya kada mikirakan kada. Inya berpegang dengan janji Tuhan. Masalah di dunia dengan janji Tuhan, masalah di akhirat dengan janji Tuhan jua. Karena inya begini, ujar inya, biar kayapa unda baamal, mun takhsis iradah menentukan Allah nih, menentuakan dengan takhsis iradahnya lawan aku. Aku ini kena di akhirat kada bahagia, kayapa aja aku susah payah, tetap keputusan Allah nang kaya itu. Tapi jarnya pulang, Allah bajanji, bilanya urang baramal saleh tampatnya ini, bila urang maksiat tampatnya ini. Iyalah. Bahasanya kaya itu. Boleh Allah memasukkan orang ahli ibadah ke dalam neraka. Dan boleh Allah Ta'ala memasukkan orang ahli maksiat ke dalam surga. Jadi kada nang mentok mencari ridha Tuhan aja nya. Yalah. Ini kan la yajibu fi haqqihi ta'ala fi'lul kullu mumkinin au tarkuhu. Kada wajib Allah Ta'ala membuat alam semesta nih, nya harus aja. Boleh ada, boleh kadada. Makanya boleh Allah Ta'ala memasukkan orang ahli ibadah ke dalam neraka, dan boleh Allah memasukkan orang ahli maksiat ke dalam surga. Kenapa? Itu hak Allah. Aku mencari ridhanya aja ya. Lalu didoa Rasulullah, guru ai. Rasulullah tuh melajari. Rasulullah seringkali doa tuh kejarang meninggal sidin. Doa nang diajarkan Rasul itu bagus. Pendek, isinya mantap. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ridhaka wal jannah. Wa a'udzubika min sakhatika wan. Cuma bilanya ulun dapat ridha, surga pian sadiakan. Tapi bilanya ulun kada dapat ridha, dadah. Ka surga jua, ka surga jua. Cuma singgah dulu. Proses, asalkan beiman matinya. Munnya kada beiman, ya singgah nang ini nah. Singgah nang ini jadinya. Makanya kalau bisa doa itu dibaca, Allah selalu dibaca pendek ya. Orang meminta lawan kita, bacaakan doa salamat jar. Bacaakan ngitu. Allahumma inni, Allahumma inni, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Oh. Bila dapat ridha Tuhan, ridha Tuhan itu orang-orang ahli sufi, sudah tingkatan yang di atas, mereka tidak menghendaki akan surga dan tidak takut dengan neraka. Mereka itu menghendaki apa? Menghendaki ridha Allah. Karena surga dan neraka sama kejadian lawan dirinya. Kada ada beda, sama pada makhluk jua. Neraka tu kada ada izin dari Tuhan untuk maadili kita, maazab kita. Jadi neraka nang maazab akan dengan Tuhan kada. Tuhan maadili aja. Ujar neraka, unda melaksanakan tugas. Ujar surga, unda kada kawa memberikan nikmat, unda menyalurkan nikmat dari Allah. Aku diperintahkan jua. Hajin nyawa, ujar surga. Iyalah. Nah, makanya kainanya nang orang-orang nang selalu taat ibadah kepada Allah Ta'ala nih, kepada Allah Ta'ala, nang melaksanakan perintah Allah Ta'ala, nang wajib, nang fardu ain, fardu ain, sembahyang, puasa, zakat, haji. Nang mana ibadah nang kita gawi itu, mereka hadir bukan di akhir di padang mahsyar haja hadir lawan kita. Tapi mereka hadir kaina pada ketika, apa, jasad kita masuk ke dalam kubur. Konon ceritanya, sembahyang nang kita gawi, nang betul-betul karena Allah, ikhlas karena Allah Ta'ala, tidak ada tuntutan nang lain, iyalah, masing-masing tadi peringkatnya, nah, keikhlasannya, nang mana sembahyang itu hadir di sebelah kanan. Sebelah kanan puasa, belah kiri zakat, ini haji. Iyalah, sembahyang, puasa, sembahyang, puasa, zakat, haji hadir mengelilingi jasad si anu teh. Bilanya datang Nungkar dan Nangkir, memang tugas nang Nungkar mananya, Nangkir, Nungkar dan Nangkir itu mananya. Cuma ada urang nang kada ditanyanya. Ai, maka tugas Nungkar dan Nangkir mananya, jar. Mun Allah Ta'ala tu manangati, kada mambariakan mananya, kita tanyanya lah, takuninya lah. Kada. Ujar Allah Ta'ala, jangan ditakuni ikam Nungkar Nangkir, itu ahliku, apa habar? Hah? Itu ahliku, jar Allah Ta'ala. Memang tugas Nungkar dan Nangkir manakuni. Tapi ada kalanya Nungkar dan Nah, seandainya itu orang itu ditanya oleh Nungkar dan Nangkir, amal ibadah yang dilakukannya ketika hidup, itu hadir dikataka itu. Ujar puas, ujar sembahyang. Misalnya nih, nang meninggal nih Masdar misalnya. Alah, Masdar nang meninggal. Ujar sembahyang, "Eh Masdar, nyawa ka pinggir, ini bukan urusan nyawa menjawab ini, unda nang menjawabakan." Nah, unda nang jawabakan. Ujar puasa, unda jua. Sembahyang itu jua. Haji nang kaya itu jua. Nah, masing-masing mereka. Nah, itu tuh manfaatnya nang kewajiban yang kita gawi ini tuh. Balum ke akhirat sudah dapat ganjaran sudah. Iyalah, dikubur aja sudah. Ya di situ. Memang di akhirat tuh kaina mulut dikunci, tangan berbicara, dua batis apa, menjadi saksi, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Hari kiamat kainanya muntung kita dikunci, kada kawa lagi mangilak. Mun waktu ini bujur aja kawa mangilak. Iyalah. Alasan itu ini, macam-macam lah alasan. Kawa aja mun di akhir kada kawa lagi, dikunci Allah Ta'ala. Mulut nang suka maada-adaakan jawaban. Tangan berbicara, batis jadi saksi. Kan di akhirat ini gina. Kalau di dalam kubur pang amal ibadah kita sudah bermanfaat, nang kita gawi di dunia bermanfaat dalam kubur kita. Supaya labih lagi kita dapat kebahagiaan di akhirat, kaya apa kainanya? Di samping melaksanakan ibadah nang wajib, berupa nang puasa nang kita bicarakan nih. Nang wajib, di luar pada dalam bulan puasa, gawi jua. Iyalah, nang puasa anam, mbah-mbah raya, iya leh. Oh iya. Bagina anu bulan Muharram, bulan apa? Zulhijjah, iyalah, Tarwiyah, Arafah, itu kalo. Nah, kita kada bahaji misalnya di sini kita. Inilah orang bahajian musim-musim haji itu. Hari sambilan ning itu kan orang wukuf. Orang wukuf, kita berpuasa. Sehari-hari Arafah itu aja gana-gana ganjarannya sudah Allah Ta'ala menjanjiakan. Apa Rasulullah menjanjiakan sudah pahalanya gana banar. Kalau orang kan mengerjakan haji kada bolehnya puasanya, di situ kada boleh. Di situ aja nya. Asik menggawi nang ibadah haji tadi. Padahal gagampangan menggawi ibadah haji pian. Hah? Lapah tahu lah pada sembahyang. Lapah pada sembahyang. Mun sembahyang cuman mun sembahyang kada belancat. Pipikangan. Manggawi-gawi haji, apalagi maluntar. Oh, bulang balik nih itu nah, ada sampai 7 kilo. Mulai apa? Mulai pemondokan tuh. Kemah tuh nah. Menuju pelontaran, apa habar? Bulik pulang, bah melontar, iya nang belancat tuh. Jalan yo. Awak lamak, mun awak ha kurus kada apa-apa. Awak lamak nih begisang daging. Ya nang belancat jua. Dahan nah ada-ada nih nah, niatakan dulu. Dahan kawa ka sana. Gitu ya lah. Nah. Memang secara roh sudah jua dah sembahyang tuh. Gambaran ibadah haji kan sembahyang ada tuh. Tapi jasadnya balum ka sana lagi leh. Ibadah haji, nang manggawi ibadah haji nih lawan beumrah. Ya lo, orang ini kada mampu misalnya manggawi ibadah haji. Tulak beumrah, beumrah mampu beumrah. Ya itu lah. Mun tulak haji mau pacang baagak kada usah gin. Tulak umrah tapi lillahi ta'ala. Kada mencari titel haji kada. Dalam kartu keluarga, capil kada sempat membuat huruf H-nya aja. Ya Allah, purutisnya ka capil. Oh, Pak Capil. Maka ulun formulir betulis H tu haji. Kenapa ditinggal? Iyalah. Ayo. Saking anunya nih, sarikinya capil, kepala capil. Di capil, oh, kira tuh H tuh hayam. Bisa hayam, bisa hintalo, ya lo. Dikira urang haji ya kada kah. Nah, iyanya sini nah. Piah putih nih, nang kada haji kada boleh ke piah putih. Oh, kada, jar siapa? Mana Qur'annya, mana hadisnya, kada ada. Piah putih ini bagus. Di mana bagusnya? Bagusnya nih, bininya rigat ketahuan. Nyaman ditapas. Kan simpel lah. Ya kalo. Sabujurnya bagus kalau nang kada balum pernah malaksanakan rukun Islam nang kalima gin, ibarat sembahyang minjakannya kawa tuh sebelum sembahyang tuh babulang, babulang bagus imamah tuh. Rasulullah manjurakan. Manjurakan bagus belajar babulang. Wah, pelilit kaya apa kah? Ada aja dapat pahala imamah. Kada nang sok alim kada jua. Ada kita kada bilanya anu takutan aku kam jar. Bila babulang tuh busiah baca disuruh bubuhannya membaca doa kaina. Atau khatibnya kada datang harus surang nang babulang ditunjuk bubuhannya naik babulang khutbah aja. Kadanya pang. Khutbah nih tapi ngalih kada khutbah nih ya. Lima aja kalau syarat khutbah, rukun khutbah. Alhamdulillah, salawat, salawat, wasiat, bawasiat, ayat, doa. Iyalah. Nah, bahasa Arab barataan nih. Bolehkah diganti lawan nang lain ya? Bahasa Indonesia bolehlah. Ada sebagian ulama mengatakan bilanya salah satu di antara rukun tadi diganti dengan bahasa anu, kada sah Jumatnya. Alhamdulillah. Kada dijawab alhamdulillah, segala puji bagi Allah, maulah. Hah? Salawat misalnya, semoga Allah Ta'ala mencucurkan rahmat dan sejahtera atas Nabi Muhammad. Salawatlah. Boleh gantilah. Iyalah. Ayat pulang. Ayat Quran dibaca nang kaya itu, kira-kira sah khutbahnya lah. Sebuting pun kada boleh diganti dengan bahasa kita. Termasuk wasiat nang di kebiasaannya khatib, marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah. Itu ada sebahagian mengatakan kada termasuk wasiat. Nang ngaran wasiat itu usikum wa nafsi bitaqwallah. Bahasa Arab. Itu perlu. Ini kadang-kadang masih ada nang kada ingat, dianggapnya itu wasiat. Begitu bertakwa kepada Allah lain, doanya mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kesalahan kita. Kada masuk doa. Nang doa itu Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Itu yang penting diperhatikan bila Jumat tuh. Jadi nyaman aja sebujurnya tahu ya kalo. Ya, pas alih bapulang naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuntung dah. Assalamualaikum pulang. Apa jurang sih, anu tatinggal di sini buku khutbah. Baca nang lima tu aja kan jadi alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Kada apa eh? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iyalah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Faqala ta'ala misalnya. Qul huwallahu ahad. Ayatnya, iyalah, ayat jua lah. Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Udah hai. Baca pulang. Mudah-mudahan kita kawa maamalakan ayat nang tadi qul huwallah tu sehari ya sekali barang sehari jar sidin. Ya kalo bacaan sidin ya mudahan kawa maamalakan kita jar sidin. Isinya itu aja nang caramahnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, sidin. Wa nafa'ani wa iyyakum. Imbah tuntung khutbah kadua, alhamdulillah. Shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya lah, misalnya nih, itu ja. Lalu berdoa, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Ya lah, ibadallah. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Atau muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, walhamdulillahi rabbil alamin, iqamis shalah. Nah, jadi kada masih ibadallah tu kada tabut ibadallah tu kada apa-apa ai. Ini lain rukun, munnya paham nyaman kan. Ini ada nang kaya itu, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Habis membaca doa itu dah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Iqamis shalah jar sidin. Eh, kenapa jadi ibad? Unda kada dikiau lagi. Nya ada kalo nang kisah ibad, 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 ibadallah, ibad adalah, jar lah. Nah, jadi kita puasa, sembahyang, puasa, zakat, haji kita itu tadi, kita di mana, di dalam kubur hadirnya itu kita. Hadir. Apalagi sembahyang ini, makanya bujur-bujur sembahyang. Dalam sembahyang tu jua, dalam sembahyang tu kan masalah tukmaninah tu ada dua, ada tukmaninah rukun, ada tukmaninah apa, ada tukmaninah gerakan, termasuk di rukun tu ada masukkan tukmaninah tu rukun dalam gerakan. Ada tukmaninah bacaan. Anu, urang bah tuntung baca ada Allahu Akbar. Baranainya satumat, hanyar Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, sampai habis. Wa ana minal muslimin. Bamandak pulang satumat, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bamandak pulang satumat, Bismillahirrahmanirrahim. Itu batukmaninah ngarannya bacaan. Taninah itu ujar urang bahari kalau adzan jua tuh apa, batarjih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, dah lah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu batarjih urang. Urang bahari kaya itu. Wahini kada lagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an, kada batarjih. Ini di situ untuk menarik napas. Oh, bahari, walaupun batarjih itu tadi, tarjih ngarannya mambuliki lah. Anu tadi, bahari kaya itu. Jadi kada anu, bamandak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nya kasih syahadat dan tauhid itu kada bisa. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Urang bahari kaya itu. Nah, iyalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Iyalah, tarjih bahari itu. Dalam sembahyang ada jua tukmaninah bacaan, iya kah tadi? Memang belinya kada batukmaninah bacaan itu kan memang kada membatalakan sembahyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, langsung. Iyalah. Nah, kada apa-apa, hai, cuma kurang ibarat paribahasa kurang sip. Nah, lain kena tukmaninah dalam gerakan sembahyang. Iyalah. Nah, bilanya bergerak ban apa, anu, apa ngarannya nih? Anggota kecil lawan anggota besar. Anggota kecil ini walaupun bergeraknya 1000 kali kada membatalakan dalam sembahyang. Tapi bilanya anggota besar bergerak berturut-turut selama tiga kali, sebanyak tiga kali, menurut mazhab Syafi'i batal sembahyangnya. Anggota kecil mana, anggota besar mana? Anggota kecil, ya ini termasuk anggota kecil. Jari ini nah, anggota kecil. Iyalah, hidung anggota kecil, mata anggota kecil. Iyalah. Nah, anggota besar mana? Nih, ini anggota besar kaya tangan. Kalau jari ja anggota kecil, anggota besar tangan, anggota besar. Bilanya tangan ini bergerak tiga kali berturut-turut dalam sembahyang tadi nah bagoyang-goyang tiga kalinya bergerak, batal sembahyang menurut Syafi'i. Itulah. Nang kaya apa kita imbah tuntung rukuk? Bujur-bujur baranai tangan kada kah? Mun masih baayun berarti anggota besar masih bagarak. Iyalah. Contoh. Batuntung rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal. Ranai ya. Hanya walaupun meranainya satumat sakadar membaca sakadar subhanallah. Si anu tuh cepat banar ja. Anunya, gerakannya nang nya bapindah rukun teh, tapi inya baranai satumat bujur-bujur ranai mamatung bujurnya. Itu nah. Daripada lawas baranai, tapi nah ja masih anggota besar masih bagarak, ya lah. Anggota besar masih bagarak. Nah, maka ini termasuk merusak sembahyang, batal sembahyang. Walaupun rukun sembahyang itu 13, tapi ada yang mengatakan 18. 18 itu termasuk tu'maninah. Nah, termasuk dimasukkannya tu'maninah itu bagian daripada rukun sembahyang. Iyalah, kaya sujud tuh ranai dah. Kada baunggat anu, nah. Penting jua. Mun pacang rusak pian ibadah, kadada hasilnya. Iyalah, melapahi awak banar ai. Nah, tata cara kaifiat itu penting, sama aja puasa ini ya jua. Nah, sekarang kita kembali kepada pelajaran sedikit lagi. Lalu pian puasa bulan Ramadan. Bapuasa bulan Ramadan menambah meninggalakan akan, apa tadi, perniagaan akhirat. Nang berupa bepuasa sunat tadi adalah puasa sunat itu perniagaan akhir tambahan. Nang kaya Zidan misalnya, dia angkat Allah Ta'ala jadi wali. Kalau sekadar menggawi nang wajibnya aja sama aja. Karena bisa dilebihakan Allah Ta'ala tital, mungkin nang sunatnya lebih banyaknya menggawi daripada suruh. Yalah. Urang malam bangun tahajud walaupun dua rakaat. Yalah. Kada kawa berdiri, beduduk. Kada kawa berdiri, beduduk. Tapi pulang manggawi pulang sembahyang tahajud, subuh pang kaya apa? Mun subuh malayur jam 8 bangun, kada usah betahajud. Anu pang malam tadi jar aku kabanyakan makan, kabanyakan manggawi sunat pang tadinya tahajud. Jadi anu pang ngantuk mata-mata jadi tamalayur ai bangun. Nah, jadi jar Imam Ghazali, amunnya ikam rugi ikam, sangat rugi sama sekali ikam. Yanbaghi an taqsura ala shaumi Ramadan, ikam menggawi bulan Ramadan, fatatruku tijaratan bin nawafil wa kasbi darajatil aliyah fi firdaus. Ikam di sini melihat urang kena di akhirat, nang urang tu lebih tingkatannya, lebih banyak kenikmatan didapatnya daripada ikam. Ikam kena jar sidin labar bingung ikam melihat, lalu ikam menyasal, jangannya tahu subhanallah aku puasa jua sunat, kada nang wajibnya haja. Nah. Iyalah, jakanya tahu melihat, wah, pun urang girap-girap kamar urang. Sakalinya apa? Bukan sekadar nang wajib haja nang digawi di ketika hidup. Iyalah, ibadah sembahyang tu bukan nang wajibnya aja, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh aja, tapi qabliyah, ba'diyah, iyalah, biang-biang duha, sembahyang tahajud. Itu lah. Wah, tambahan ada. Ibarat salawat, membaca salawat tu bukan sekadar salawat nang wajib ja, di luar sembahyang salawat nang sunat dibaca jua. Iyalah. Baca jua. Nya membaca Al-Quran bukan dalam sembahyang haja, tapi di luar sembahyang nya mengaji jua, baca Quran jua. Ini kena urang nang dilebihkan Allah Ta'ala talabih sedikit pada kita. Jadi jar sidin pada ketika ikam kena di akhirat melihat orang lebih banyak kenikmatan daripada ikam, lalu ikam ada penyesalan di dalam hati. Jakanya semalam aku manggawi jua. Nah, tapi nang ngaran sudah mati apalagi kada kawa. Nang menyesal badahulu itu ada jua nang urang mairit sapi. Nah, nya di muka ditanduk ulih sapi, menyesal unda badahulu. Nah, badahulu pada sapi. Ah, iya kala, paham lah ya? Paham lah ya? Nah, jadi nasihat Imam Ghazali nang ini bagus banar lawan kita. Mudahan kita kawa manggawi lah. Dan kita manggawi. Jadi kadada lagi di akhir kita melihat urang pina bagus tampat urang, lalu apa habar? Jakanya aku semalam kaini. Tambahan kada nang wajib haja nang kugawi, nang sunat kugawi jua. Cuma sebuting jua, manggawi nang sunat, nang wajibnya harus beres dulu. Jangan kada beres. Kalau masih ada utang nang wajibnya tertinggal, lalu kita mangarasi nang sunat, handak malihat nang kaya kisah tadi pang. Lalu kita manggawi nang sunatnya, apa habar kita kuati, sedangkan hutang ada. Bayari utang dulu. Nang dahulu kada sembahyang juhur, ingat, bayari. Mangkadha asar kada sembahyang, ingat subuh. Nang bahari, bayari nitu dulu. Nang sumalam puasa bulan Ramadan ada pacah sumalam. Ada pacah. Lalu apa habar? Lalu kita mendengar kisah nang kaya ini. Dilebihkan Allah Ta'ala kenikmatan orang-orang nang manggawi nang fardunya selesai, sempurna, kemudian manggawi nang sunat jua. Lalu kita mangiat di situ, lalu handak manggawi nang sunat. Tapi utang apa ada? Bilanya ada utang, bayari utang dulu. Utamakan dulu utang, mangkada puasa. Iyalah. Nah, mudah-mudahan dilebihkan Allah Ta'ala. Nyaman pian urang pemuasa nih. Insya Allah, bilanya urang tu pemuasa, duit kada haran. Kada haran kah? Ih, takuni Haji Kani tu. Kada haran kada. Nyaman puasa. Aku ni jadi kurus ni pemuasa pang ja. Ada ya urang nang lamak pemuasa. 2 bulan setengah lagi belum puasa. Iyalah. Nah, mudahan sampai umur nih. Nah, sementara ada hutang puasa wajib nang tatinggal bahari, khususnya bibinian nang masa haid sumalam, belum tahuri lagi, tahuri nih, lagi belum sampai bulan Ramadan. Nah, bayari dulu. Wallahu a'lam, minta ridha, minta halal ya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta ridha, minta halal lawan pian. Mudahan dosa kesalahan kita diampuni Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan bimbingan Imam Ghazali ini kawa kita pakai. Dan Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Min bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin.